apa, maka sudah sepatutnya bila kita senantiasa memanjatkan puji syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan kesehatan dan kesempatan serta limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga dapat berkumpul di tempat yang berbahagia ini untuk memberikan doa restu resepsi pernikahan peranjut satu Gariaso Lahia, putra keempat dari Bapak Sanofu Lahia dan Ibu Mega Nomo Manu, dengan Santa Deborah Waru, putri pertama dari Bapak Januari Waru dan Ibu Gatiria Zai. Pada hari yang berbahagia ini, dengan disinari cahaya kebahagiaan, kami Korps Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat, Batalion Infanteri 123 Rajawali, akan mempersembahkan acara tradisi Korps Sangkur Bola yang melambangkan kebanggaan dan kebahagiaan Korps Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat di dalam mengantarkan rekan kami yang akan meninggalkan masa lajangnya untuk mengarungi bahtera kehidupan yang baru. Acara tradisi ini dinamakan Sangkur Bola rumah tangga. Dalam acara ini, kami melepas rekan kami, prajurit satu Gariaso Lahia, yang bertugas di Batalion Infanteri Raider Khusus 115 Macan Laser, yang akan didampingi oleh Santa Deborah Waru. Acara tradisi Korps Sangkur Bola segera dimulai. Hadirin dimohon berdiri. Adapun maksud dan tujuan acara Sangkur Bola ini adalah untuk menjalin hubungan batin antara abang, sahabat, dan adik, serta jiwa korps yang kuat antara Korps Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Laporan Komandan Sangkur Bola. Pasukan Hulu Sangkur. Sangkur terhunus melambangkan bahwa dengan bersikap dan berjiwa kesatria, kedua mempelai akan selalu siap untuk mengatasi segala rintangan dan menerobos semua hambatan yang akan menghalangi kehidupan mereka. Formasi ini melambangkan pintu gerbang yang akan dilalui dan merupakan awal suka dan duka dalam menempuh kehidupan yang baru. menganut bahtera kehidupan yang baru. Sangkur terhunus ke atas berbentuk payung, melambangkan bahwa Tuhan Yang Maha Esa akan selalu melindungi kedua mempelai dalam menghadapi rintangan hidup, dan kedua mempelai akan selalu ingat dan memohon perlindungannya. Selanjutnya, pemasangan cincin dan penyerahan seperangkat baju bersih. Dimohon kepada yang terhormat orang tua dari pengantin wanita agar berkenan memasangkan cincin dan menyerahkan seperangkat baju bersih kepada kedua mempelai. Akan selalu bersama dalam mengarungi bahtera kehidupan yang baru. Dan adapun makna penyerahan baju bersih ini mengandung arti bahwa mempelai wanita telah diterima menjadi istri prajurit Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat dan menjadi anggota Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak dan Ibu. Selanjutnya kami persilakan kembali ke tempat. Tegak, panah! Gerak! Hari ini indah bagimu. Kebanggaan mewarnai seluruh detik dan waktu. Senyum dan tawamu terasa begitu ceria dan merdu. Namun, hari ini hanyalah merupakan satu awal. Awal dari suatu perjuangan yang panjang. Perjuangan seorang prajurit dan suami. Serta perjuangan istri prajurit dan istri sejati. Hari esok tidak akan terlewati hanya dengan tawa dan canda. Esok adalah kerja keras. Kerahkan segala usaha, tanggung jawab atas panggilan tugas dan keluarga senantiasa ada di pundakmu. Tanggung jawab kepada bangsa dan negaramu menunggu di setiap waktu. Kami semua turut berdoa, semoga kebahagiaan hari ini akan lestari dan abadi, dan Laporan. Acara tradisi Korps Sangkubala telah dilaksanakan. Laporan selesai. Kembali ke tempat. Lanjutkan. Acara. Hadap kanan, hadap kiri, gerak. Maju, jalan. Demikianlah acara tradisi Sangkubala. Hadirin dipersilakan duduk kembali. Kami keluarga besar Tentara Nasional Indonesia Angkatan Batalion Infanteri 123 Letoni mengucapkan selamat kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sukses, bahagia, dan sehat. 115 Macan Laser merupakan prajurit berprestasi di bidang menembak. Sekarang kita mengucapkan selamat kepada kedua mempelai dan setelah ini sesi foto bersama. Orang tua dari kedua mempelai. si fao fa'ohahau dödö, saohagölö. Tiba ita ba acara ini terakhir kali, sengaja mabe'e terakhir karena mangandrö dua. Dua, Bapak Ama Gauco, fatua lö mangandrö dania zohalöŵö moroi ba gosali, fabali-bali ita moroi ba nahia andre, ba mangandrö dua Bapak Ama Gauco. Sato söra ba aur dödö, ba ya'ohahau sa'ae khö Lowalangi, irugi da'e. Manunö ita masuno Yehowa, fa'abölö mamasuno, ba mangandrö ita aefa da'ö. Masuno ndra'ugö Lowalangi zorugo, ma'andrö saohagölö fefu zi no fahuhu ndra'aga. No tarai da'e ba no fahuhu ndra'aga howuhowu, no öfa'a ndra'aga ba danawa, no öfa'a ndra'aga ba wama'a. Ba hiza no ma'andrö So'aya ya'ugö sa'ae zamasao, ba ya'ugö sa'ae naro, irege tola öbe'e wa'ohahau dödö, me ömane, ba nono somasi ndra'o, ba ufotu, ba nono sebua dödögu, ba ufatölö zafölö. Ena'ö mawa'ö wa miföna nono ma'andrö lakhömi wa'atulö, ba ena'ö ya'ugö zamasao, irugi tefa'o'oa wa'ohahau dödö ami khöu me ömane. Fa'ohahau dödö khöu ube'e khömi, böi mibe'e gulidanö, böi mibe'e khömi, ya'ohahau dödömi. Ma'andrö saohagölö, ya'ahowu. Kami bersyukur kepada-Mu karena firman-Mu berkata, mengucap syukur dalam segala hal, tetaplah berdoa. Itu yang dapat kami sampaikan kepada-Mu, Tuhan. Kami memberangkatkan mereka, karena Tuhan tetap menyertai mereka. Engkau genapkan firman-Mu kepada mereka. Aku tidak meninggalkan engkau seperti anak yatim piatu. Tuhan tetap menjagai mereka seperti bola biji mata-Mu. Sebentar lagi kami berpisah-pisah dari tempat ini, Tuhan, menuju tempat kami masing-masing. Baik yang jalan kaki, naik roda dua, roda tiga, roda empat, kiranya kami bisa berjalan di dalam genggaman pengasihan Tuhan, sehingga sampai kami ke rumah kami masing-masing penuh sukacita, tak kurang suara. Terima kasih, Bapa. Seluruh kehidupan kami. Lebih-lebih, Tuhan, anak kami, Hadasa dan Santa Deborah Baruhu. Tuhan, pimpin dan tuntun mereka untuk membangun bahtera rumah tangga yang baru ini. Kiranya Tuhan tetap bersama dan menyertai mereka dari mulai sekarang sampai selama-lamanya. Di dalam dan demi nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa dan bersyukur kepada-Mu. Endonga lida, ya Ama khöma si so ba zorugo. Ya Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö, ya tobali banua fefu niha. Ya törö zomasi ba lö si mane ba zorugo, si mane ba gulidanö. Ömasi si mane fangefa'öma, sama ba si sara ba khöma. Ohe da'a ba banua, efa'öta ba khöma. Me khöu banua, awö wa'abu, awö wa'abu, ba zedea itu. Ya. Puji Tuhan. Zi ma'ökhö dua, ofeta ia da'ana sudah terlaksana dengan baik. Börö zi manö da'ö, fabali-bali ita sa'ae ba ma'andrö khö ndra tomema, tete Jawa ni'owai. Sayonara sampai berjumpa pula. Ba batönia ira'u danga ba batönia. Ba batönia ira'u danga ba batönia. Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, diberkatilah untuk selamanya. Sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya. Dan beri kasih karunia, damai sejahtera, Yesus baik bagiku. Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, Manadö ita ba wahakhö dödö Lowalangi Ama ba zorugo So'aya Yesu Keriso, ba zi no falukha ndra'aga ba wanörö ma ulidanö ba zi ma'ökhö makha, ba no Ama si lö ambö fa'ahakhö dödö ndra'ugö ba Ama si lö ambö fa'omasi, ba si lö ambö lakhömi. Ma'ohasigölö So'aya, i'otarai ba wofanöma ba naha andre, ba we'amöima ba wangai ono nihalö, ba irege tola marugi ba no wanandrö döimö, ba he ba nomo dalifusöma si tenga bö'ö Ama Debora. Ba hiza Tua Yesu irege sobasara dödö, sindruhu Ama no marasoi ba daroma limö me no la'udu howu-howu fa'asara dödö. Irege mangawuli ndra'aga ba naha andre So'aya si fa'ohahau dödö ba famaolakhömi yaŵa ba zorugo. Tua Yesu saohagölö no marugi ba naha andre, ba saohagölö lumödara no ba wondrorogö ya'aga, ba ya'ötohugö wa'omasi ba khömö ba fa'ahakhö dödömö, mendrua manö ba ndraonoma andre So'aya si no bohou mongambatö, ba ya si lö aefa ndra'ugö ba wondrorogö ya'ira, ba Ehehamö zamatörö fa'aurira irege tola lakhamö dania wa'ohahau dödö ba zi no ono göi ba zamati khöu. Saohagölö Tua Yesu mangandrö göi ndra'aga fa'ebolo dödöu, ba wanöröma ulidanö ba zi ma'ökhö makha ba wangai halöŵöma somasi ndra'ugö, ba oya zi lö faudu ba zomasi'ö Ama he era'era dödö ba fehede amuata, ma'andrö khöu Yesu bologö dödö khöma efa'ö ba noso ba botoma, öbohouni ndra'aga fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Saohagölö zi no amualagö khöma ya'aga samati khömö Yesu, ba lö sulö ba zi otarai ndra'aga fangandrö ba fangalulu ba wangandrö ba zi no öfahaö ndra'aga me no na mangandrö mene wangandrö ero na li da wangandrö Zo'aya. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma si mane fanefa'öma sala ba zi sala khöma. Böi ohe ndra'aga wanandraigö ba efa'öga ba gafökha, me khöu mbanua, awö wa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu, yaduhu manunö ita moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Moroi